Buonasera, ve l'ho già detto, benissimo. Innanzitutto vi ringrazio per essere tutti qui stasera, grazie, davvero. Fa caldo, ma purtroppo è così. Allora, siamo qui stasera su invito del Premio di Letteratura Sarda di Ozieri, che ha inteso festeggiare il suo sessantesimo compleanno inserendo una rappresentazione teatrale vincitrice del premio stesso. Noi della Compagnia delle Donne abbiamo accolto con molto onore questo invito perché coincide con il nostro ventesimo compleanno. In sostanza siamo più giovani noi, ecco. 60 il premio, 20 noi. Noi, siamo, noi della compagnia siamo giovanissime, veramente. Allora, la rappresentazione che, tra, che mettiamo in scena è Su parente americano, commedia in dialetto campidanese di Salvatorangelo Spano, tradotto in lingua logudorese dal segretario. No, non ho capito perché il campidanese è un dialetto. Va bene, dopo ne parliamo, eh? Siete di Campidano voi? Sì, e sono anche... No, ma è, è, la, il testo teatrale è in campidanese di Salvatore Angelo Spano. È in lingua campidanese. In lingua, scusa, eh, ha ragione. Mi sono sbagliata, invece di narrare ho detto dialetto. Fa, ha ragione signora, della, ci conosciamo, la conosco. Fa parte della giuria del premio la signora, quindi ha ragione. In lingua campidanese, poi tradotta dal segretario stesso del premio, Antonio Canalis, tradotta in lingua logudoresa. Giusto, bella, la regione Ma sa mascherina bogada po dde sì, tanto che... Ah, veramente. Allora, in, in lingua campidanese di Salvatore Angelo Spano, tradotto che, questo l'ho già detto. Ringraziamo tutti gli ospiti che sono venuti qui questa sera e, e in particolare la moglie dello scrittore. Pensate, è venuta da Cagliari con il figlio. La moglie dello scrittore, la signora Maria Teresa Lazzaro, con suo figlio Giovanni Spano. Farei un applauso per lei, veramente. Signora, per noi è un onore che lei sia qua stasera. Perché la signora... Buonasera signora. Bravissima, noi siamo veramente felici di averla qua stasera. Aspetti che dopo ci sarà una sorpresa per lei. Mi ha fatto un'impassizzata questa. Quindi finisco, dai, allora, ringraziamo appunto la signora e suo figlio, e ringraziamo la giuria del premio, l'assessorato alla cultura, la Proloco. E tutti quanti quelli che hanno collaborato affinché questo progetto venisse fatto, insomma. Dopo, infatti, infatti mi, mi preme precisare che per quest'anno la Compagnia delle Donne aveva in programma una serie di eventi per festeggiare praticamente il nostro ventennale. Però a causa del Covid-19 ne avete sentito parlare, sì? No? Inoghe lu giamamus su lockdown, su lockdown lu giamamus, che per festeggiare il nostro ventennale che a causa del Covid appunto non abbiamo potuto mettere in cartellone, però non è detto che non lo facciamo, anche perché questo teatro è stato chiuso a febbraio per colpa de su, de su lockdown e quindi la Compagnia delle Donne è felicissima di riaprire stasera questo sipario, perché vuol dire che possiamo fare teatro, no? È così, no? Speriamo che sia così. Io vi ringrazio tutti, davvero. Ho finito e chiamo sul palco il presidente Vittorio Ledda, il presidente del premio, e il segretario Antonio Canalis. Prego. Allora, prima di passarti il microfono, buonasera Vittorio, buonasera. Prego, modello, modello, anche l'altro, eh. Così. Allora, un attimino che devo fare un'operazione. Presidente, sì. No, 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 no. Bisogna far scoprire nulla, Antonio. Scoprire gli altarini. Gli altarini. Allora, questo è per il presidente da parte della compagnia, che è la locandina, la locandina, grazie. E questo, signora, vengo da lei. Teniamo le distanze, il distanziamento ci vuole. E questo è per lei da parte della compagnia. Grazie signora. È stata una carezza. Grazie per essere venuti da noi. Grazie. Si accomodi. La parola al presidente Vittorio Ledda del premio. Grazie. Che vi devo dire? A volte il destino, il caso, il fatto, forse la divina provvidenza, lavorano insieme. Pensateci, molti di voi il 29 di febbraio erano qui. Esattamente sono passati 5 mesi. Oggi è il 29 luglio. Abbiamo chiuso questo teatro con la premiazione del Premio Ozieri, la 60ª edizione che a parere di molti è stata veramente da ricordare. E riapriamo questo teatro, quindi il cuore della nostra città, ancora col premio. E quindi, secondo me, questa è la risposta più bella che la nostra città può dare alla malattia che ha colpito tanti cittadini del mondo e anche ozieresi. Vorrei dire solo una cosa. L'applauso lo chiedo innanzitutto per chi ha scritto quest'opera, lo chiedo per chi l'ha tradotta, lo chiedo per la Compagnia delle Donne, lo chiedo per chi ha reso possibile questa serata stupenda e lo chiedo anche per tutti quelli che hanno perso la vita. Per questo. Grazie. Segretario Antonio Canali. No, soltanto così, con i vent'anni che avete, con i vent'anni che avete consumato oggi, non sono pochi, naturalmente, hai ragione, hai ragione, scusa. La Compagnia delle Donne, inossidabile ma snana, impegnatissima nella ricerca e messa in scena di commedie e di risate, è andata stavolta a festeggiare il ventennale dell'attività della muliebre compagine che ha sempre riempito il teatro con relativa e immancabile richiesta di repliche. Complice del successo, certamente, anche un pubblico che ha dimostrato volta per volta di apprezzare con complicità le performance delle scatenate interpreti. La forza del gruppo sta proprio nel piacere dello stare insieme e di dimostrare che si può andare avanti anche senza il contributo, ma sarà proprio così, del cosiddetto sesso forte. Difendiamoci un po'. Ben costruite le trame delle commedie, anche quando volutamente leggere, vincente l'impegno da parte della abbondante dozzina di attrici, registe, sceneggiatrici, stiliste, acconciatrici, trovarobe, eccetera, eccetera, non professioniste, che ogni volta costruiscono mattone per mattone la loro proposta, ed è vero questo. E che la lingua materna non sia più solo un fatto di semplice nostalgia, ma anche profonda esigenza culturale e di identità, lo testimonia l'attenzione che ai linguaggi regionali e locali dedicano ormai anche le altre comunità italiane ed europee a tutte le latitudini. Indubbiamente il contesto in cui si svolge il ventennale delle signore stavolta richiede anche una buona dose di coraggio, coincide, ma è una casualità, con le complesse e necessarie cautele relative alla pandemia, con relativi obblighi che certamente non possono essere trascurati, ma si sa, le signore sono capaci di tutto e siamo consapevoli. Chi le ferma? Mi provveda a me. Finché continua a venire il pubblico. Tutti i presenti se ne sono dovuti rendere conto, ma sono passaggi necessari. La commedia di quest'anno è ripresa dal testo che vinse il concorso ozierese nella sezione teatro nel lontano 1982 alla 26esima edizione, guidato dal fondatore Tonino Ledda e condotto nell'occasione, guarda caso, proprio da me, che qualche tempo dopo dovette purtroppo continuare la conduzione delle sorti del Premio Ozieri, tuttora attivo con la 62esima edizione. L'autore fu Salvatore Angelo Spano di Villacidro, anche lui non più tra noi, un vero appassionato di testi in lingua sarda e un politico di rango che fu anche presidente della regione sarda. Oggi abbiamo con noi suo figlio Giovanni e la consorte e mamma Maria Teresa, la traduzione in lingua sarda logudoresa della commedia che andremo a seguire e di chi vi parla. Un grande onore che ci riempie di orgoglio e traccia i sentieri per una continuità che ci auguriamo trovi altri coraggiosi aerei. Auguri a tutti. Nozze funebri. Oh! Intendide, bona zente, bona zente, intendide, sas orijas aberide, est sutzessa cosa noa chi m'at postu a sa proa e mi nde so fintzas cagadu. Zente meda at assustadu in regiros e in abolottu ma Giuanne pius de totu male meda l'at leadu. Oh! Ma no bos parfat bufonada mi, ca su contu est cosa 'era. E comintzemus cust'andera, dade sonu a sa tzocada, ca custa est sa presentada. Dai audìtziu! Ma aifustende mi ses, Remundè? E frunichelu cussu giornale! Ite male, ite male! Ma a ti paret chi mi cheren abèrrere cussa butega, ah, pròpiu a cara a mie, ah? Ma balla, tzertu chi no est cosa bella. E permissu pedidu ti nd'at? Nudda. No m'ana nadu mancu b'ana nadu. Ah? Ei cussa Maria Antioga ca ei istat acculzu a mie istat. Ah no che mancu sos culatzos de su mundu no! Ah eh s'at affittadu su locale chena mi narrer nudda mi gai a sa cua a sa cua e in presse mi! Manu mala. Tantu no est nudda sa prenda chi ti nd'at batidu. Eh! Ma e poita no che nd'aiamus de ite si narat inoghe, ah? Eh no! De ascia no che nd'aiamus, no? No, eh Zesu, che mancaiat propriu custa cosa E Luisi Matta no che bastaiat, ah? Luisi Matta no bastaiat, beru? No, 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 eh Como, l'ischis, chi si deven amodernizare, si deven, ca sun diventados importantes, e cheren totu sa comodidade cheren, ah. Sa comodidade de Giuanne Pillitu, chi est mortu in campusantu sa die chi fin interrende sa muzere, arratza 'e novidade. Tue naras a fai, beni, abbaida, abbaidadila cussa Maria Antioga, abbaidadila, ah? Mira, abbaida, abbaida, abbaida. bidiamus in bucca, mi. Eh, comunque, eh, eh, già mi l'as fatta bella sa cumbinada, ah, a mi nd'atire cussa buttega e davanti a ojos mios, ah, e chena mi narrer nudda! Mi chi custu dai a tie, Maria Antioga, non mi l'aisettaio, eh. Bell'affare pro su 'ighinadu si sa, propriu una meraviza, bene. Ma bello mio, secondo te io dovevo perdermi questi quattro soldi di affitto per le tue fisime? Ma fammi il piacere, non moriremo per questo. Già l'ico già, già l'ico, ma pro me a gighere cun totu custa cosa a est a mi 'ochire de dae inoghe, abbaida, comente mai semus goi totu apitzigados, abbaida, abbaida, ma ti nde ses resa contu, ah, chi pro me a gighere totu a dae in antu tota custa mercantzia est a mi 'ochire est, e adiosu mi sa clientella, eh ma, Maria Pia, eh mi, non ti offendas eh. Ca eo de custu nde fato contu. E comente si nde fato contu, eh! Ma come sarebbe a dire che io non sono padrone di affittare la mia casa? Tue puru c'as rejone, ma chi sa zente furriat de pala cando 'idet custa buttega no est comporende pius petta, ma cale manu si devet dare Giuanne, mi chi seguru si nde leat oriolu mi, eh. Ma cosa? Che non è vero! La gente non crede a queste cose! È una vostra fissazione, ma non è vero nulla! Dite la verità, avete paura? E dai, avete paura! Ma se sapete, Chi in bidda s'est giai passa sa 'oghe s'escini, eh! Dae oe no apo 'endidu petta, nudda! Ma cosa? Oggi è mercoledì e si sa, a metà settimana la carne non si vende. Ma poi il negozio è chiuso e nessuno sa niente. Bae bae, già la zizichida l'alli toccada! Oh, ma siete veramente curiosi? La volete voi la mia casa? Te l'affitto subito! Giuà, perché non te la compri tu? Visto che ti dà tanto fastidio! Eh? Ah, perché si dai! Ma ite ses nende, ma ite ses nende, e ite mi nde fatto, femina santa, ma propriu Su codu mudone. Su codu mudone a casa tua, hai capito? Brutto B'at bisonzu de s'obrigare, mi chi non nde 'alet mancu sa pena. E chie ses brighende, ma chie ses brighende, oh, ma cun Maria Antioga, Ma, oh, ih, ma a mie, a lu devides cumprèndere chi a mie custa cosa mi faghet dannu, mi, dannu meda mi faghet e no pagu! E, oh, eh, custa devet esser muzere mia, devet esser, mi, iscusade, non bos movedas dae inoghe chi ca torro subitu, mi, ma ite la tenet cuss'atera, como no l'apo cumpresu, solu issa mi mancaiat in città. Esagerato. E tue puru c'as rejone, ma a l'ischis ite ti naro, chi a tie t'intrat dinari in busciaca e pro cussu, ma narami, ite bisonzu nde apo de custa cosa noa in bidda nostra, narami tue. Ma perché non glielo dite voi al signor Muscau? Eccolo, sta arrivando. Bona die, signora Maria Antioga. Carissimo cavaliere. So 'ennidu pro aberrer sa butega. Fate, fate. E la chiave l'avete portata? Ah, sa già, sa già. Eh, guardi, come l'ha messa lì. Signora Maria Antioga. Ah, milla mi, signora Maria Antioga, bene allogada, eh, male di casa. Buon pro le faccia e che Dio ci salvi tutti e speriamo di non averne mai bisogno. Lampu, malu pindacciu, giusciscia lu piò, già si nd'at battida sa comodidade. Ma est tota s'impressione, no b'at che a s'abituare. Proados cherimus. Giuanne! Giuanne, bessi, bessi, beni a bidere, abbàida, abbàida. Beni, abbàida. Como mi lu sistemo deo, eh! No, eh, uh! No, eh, beh, eh, no. Eh, no, eh, eh, no, eh, lasciami andare, lasciami andare! No, no, eh, no, no, lasciami andare, no, eh, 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 e como faeddo deo? E basta, eh! E azis a bider sòrighe e pisces! Nara, nara, e proite? Ite est? Ah, b'at sutzessu carchi disgrascia. Ma ite si Ah, mi ch'essit dae ue, piccina? Ah, ah, oh! Ma ite est ca sutzessu? Ite cussu? Mancu ene a su 'ighinadu nostru e già cheret fagher afare cun megus. Te! Calmu, calmu, calmu. Nos semus cumpresos male e deo ti pedo iscuja. Eo fia solu nende chi de sos servìtzios mios, ma non s'est mai lamentadu niunu. Bella cussa est! E deo lu creo chi non s'est lamentadu mai nisciunu, sunu mossos! Eh, mi diat mancare ateru puru, eh! Però chi si lamentat so deo pro cussa buttega, ah? Ah? Eo apo ite narrer, bene inoghe. Como bene inoghe, ti fatto a bidere comente semus appitzigados. Conta cun megus sos passos. Contalos, unu, duos, tres, bator, chimbe, ses, sete, oto, eh, otto passos sun. E beh, otto, e tando, e tando? Comente e tando, e tando? Ah, custu a mie est a mi 'ochire, cumpresu l'as? Chi pesat tota sa clientella, ah! Ma ite ses nende, ma ite ses nende? A bella chi eo, pro custa cosa, bellu meu, eo apo sa licenzia, nde pago sas tassas, s'afitu 'e su locale, totu sos diritos, totu, ca custa est s'arte mia, e no fato male a niunu, Vostè est de petta inoghe, no? Deo a sa zente li do s'ultimu reposu. Ah, ah, iscusa bene, su chi ti cherzo narrer. Ma b'at bisonzu, ah! De ponner totu custa cosa poi, ah, tota in bella vista, totu cussos diaulos de baùles, ah, e non che los podes leare, non che los podes ammuntonare in unu magasinu, ah, e nde los bogas da chi los impitas. Eh, no, bellu meu, ca s'oju puru cheret sa parte. Oh, ite si comente faghet in America, e cue sos baùles, cue los gighen totu imbottidos de lana. Oh, fioridos de landa e de seda de onzi colore, profumados, cun su canillone. Giura de carrone! Su canillone, chi est una musica tota fatta apposta. Eh, bellu meu, su cummerciu, su cummerciu! Nois in Sardigna No nde semus galu atesu dae totu custas cosas, ma in su dinare nostru chircamus de lu fagher. Abbaida chi eo b'apo unu frade in America e e a mie de totu custos isciollorios chi ses nende tue, a mie no mi nd'at iscritu mai. Ah, sine chi su frade no est aggiornadu. Comente no est aggiornadu? Eh, in America ite faghen? Ti naran, ti lean, lo brucian e fatu 'erettu. E nossi, nossi, no est gai. In. rispettados. Ca intendan a mie, intendan a mie però, su baule no est una cascia 'e sabone, su baule est una domo, una domo minore, ma una domo chi cheret rispettada. E proite rispettada? Da mi fagher su nidu sos sorigones! Oh, gràtzia mia! Oh, vostè no si nd'intendet, no si nd'intendet, ma isse forsi no l'ischit, chi finas in logos nostros, a tempus de oe, b'at zente chi su baule si lu seberat innanti 'e morrere. Eh si, e custa puru est una previdèntzia, comente totu sas àteras. Previdèntzia! Eh, torra sempre la pena. Ah, ci sarà unu cliente, unu cliente. Totu bene. A ti interessa unu baule? Sì, però sa ca b'est Paduricu Satta chi si l'at comporadu e lu gighet suta 'e su lettu pro lu mustrare a sos amigos cando b'andat e poi at contadu b'at postu fintzas su dinare. Un pagu 'e pettu. Allora, e beni chi cussu male faladu est timende, chi daghi morit, a sos fizos che lu zacchint in una cascia 'e sabone, bah, poi cussu no est fora 'e fase, no ite li naran in bidda, tru tru, no manigat pro no cagare, e poi li naran trupia meda, li naran, Già nos bidimus. Ei si nos bidimus. Prima o poi. No, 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 e unu, e duos, sa mama chi l'at criadu, ai cussu cavaliere muscau, ma como, e no eh, como bi la naro deo duas ciaculatòrias, ah no eh, ite ti pesses, ti lasciat gai, As a bider ite l'apo a fagher deo a isse como. Ais a bider. No, e custa non ti che passat, eh. No, mi ti piaghet. Ah, oh cavalieri! Cavalier Muscà! Adesso sa fizu di me ses? A fora, cavalier Muscà! Ah, ite est custa? Totu cussos baules chi sun igue, totu bene, in fissa, ah, che faghet fuire sa zente! Giuanne, ma deo no b'intro nudda. Ma Deus pro chie bi creet a custas cosas. Ah, però pro chie bi creet. Esattamente. Ma vai. Ah, essida, Ah, Anda, essi mica da davanti, sono ojos mios, cun cussa cara 'e matzone chi gighes. Ah, ah, abbaidami, chi unu cliente miu, de sos pius antigos mi, ca io pius betzo mi propriu mi, ti poi fintzas compare meu. Ah, no b'est torradu pius, si ch'est fuidu timende. Ah, ma Eh, eh, cussa mie tue, eh, tue, no, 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 l'as a bìdere tue, eh, eh, fue fuidu si ch'est, ah, si faghet totu gai, già so acontzu, a beru, acontzu so bene andat, oi oi, eh, eh, e tando, ah? E custu ti Eh, ah no, senta, no lu chircas a isse, no, no, no lu chircas a isse, già lu chirco deo a isse, non ti preoccupes, abbaida chi deo, inoghe, c'apo fintzas testimonzos mi. Eh, eh, Sì. Beni, beni a inoghe, Ma che? Eh, eh, no, beni, beni, Isse at rejone fintzas pro offendere. Ma ite ses nende, ma ite ses nende? Abbaida, chi deo apo sa licenzia e no apo sas tassas. Eh, ma... Niune mi podet proibire de fagher su chi faghet isse. Ma chi sei? Ma intanto la lista hai fatto! E ti zitto! E ti zitta su conciliare! E a sapere mia ragione! A sapere! Il diritto mio! Aspetta, chi sa bucaca mia, al canto e più che sa macelleria sua. E deo dai nome! No, mi no! E questo la usa bene! Eh, già la usa E la usa bene, sì! E la usa bene, la usa bene proprio! Va! Eh, sì, la usa bene! Hola, die Remunde! Ite no b'at? Inoghe semus Ai bendella che colore su semus. E tando. E tue, Giuannicu? E tue, e non lu 'ides eo. Ah, non lu 'ides. Abba meda e pische pagu. E a tie sa cosa ti si pentighet. E da, sa visita l'at a pigare mia chi mi cheret morta. propositu 'e sa buttega, eh, apo 'idu chi sa lana b'est e totu, eh. Ello! Ma ite ses aisettende su che lu faghet fuire dae in cue? Ah! Bae a nara bilu tue, bae! Bae nara bilu tue a cussu cavalier muscau, immattadu chi l'agatte in terra! Eh! Bae, anda, ca mi lu so battagliende deo, bae! Anda! Ello e tando, e chie est cussu cavalier muscau, ah? Ah! Già no det essere Cussu faccia 'e mossu 'e famine de su maridu de signora Vanisa Cabusaches! Isse! Aisetta pagu pagu chi mi li canto deo sa sorema, Ello e tando, A su mancu sia. Ello e tando, ello. E chie b'at? Oh! E ite bi servit a sa signora? Nè, nè. Vostè est cussu chi 'endet totu cussa mercantzia? Si signora, e proite? E ite cosa naro? Ah. Ma chie nde l'at avventuradu a bidda nostra? E no aiat ateru logu pro 'endere baules, ah? E proite non s'at postu chi benit sa muzere? Custa comente si permittit de faeddare cun Attenzione a su perneddu! Brutta corroccia! Ma mudu, mudu! Si ch'est de casa de cue! Ma custa non podet faeddare cun Mi, abbàida, eo, eo apo sa licenzia, eh, nde pago sas tassas, eh, e mi fatto su fattu meu inoghe. Abbàida, Neni, Eh, chi eo puru bi lu so nende. Eh, custu a mie mi faghet fallire, mi faghet, eh, so pensende totta sa clientella, so pensende, eh. A ite ses nende? Eo inoghe mi fatto su fattu meu e dae inoghe no mi ch'ando. E bois tando ricurride a su sindigu. Giustu? Ah, no mi che cherides? Dae inoghe no mi movo, bi so nende. Eh, ricurre, ricurre a ue posso. Naro totu su chi naro. Eh, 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 eo a chie su dineri. Mi, no b'at sindigu e ne pretore chi tenzat. Dae cue devet illoggiare mi e in presse puru. Aisetta pagu pagu. Oh, oh, c'è! Curride, curride, chi inoghe ch'at unu chi no cheret interrare in rimessone. Curride, curride! E chi non afferro, si tocchi dove può, perché oggi abbiamo da sbrogliare una causa proprio bella, mi? Eh, innoraona. Ma chi è custu cavalier Muscau? Dae cale parasciàgiu nde bessimus? Sempre gai apicadu. Ajò, ajò chi incomintzamus. Ja, ma no at a gigher dimonios in copu, no, pro s'interra mortos. Zuanne Musinu e Zuseppe Muscau. Presente! Presente! Inoghe so! So inoghe! Sedetevi, uno da una parte e uno dall'altra. Tutto a posto. Possiamo iniziare. Anda bene. Dunque, Comente sun sas cosas? Toca Giuanne, nara tue cun pagas paraulas si podes. Sinnioccu, eo già trunco in culzu, ca sa cosa est giara, e custa trama si podet risolvere in lestresa. E tocat de risolvere. Eh! No perdimus tempus. Nara sa cosa comente est. Luego. Ma ite cheret chi li nerza, cavalie', ma ite cheret chi li nerza, ah! Chi no nde so drommende pius, chi gito sempre custa faina in sos ojos, ma custa vida est pro me, ah! Ah! Mi diat leare a mossos sa conca, ite cantu m'at Mamma mia, oh! Ah! Ma li paret chi eo pota aberrer una butega, ah, e pota fagher s'arte mia, ah, cun d'unu campusantu in dainanti 'e domo mia, ah, ateru che buglia est cussu, ah? Giuà, Ancora no m'as nadu de ite ti protestas. Movedi, ca apo chimbe protzessos de fagher e devo parare puru a binza. Eh, caro, isse già l'ischit cale est su mestiere meu, no? Eh, bendo petta, che a a babbu meu, che a tiu meu, che a a donnu mannu meu e a sos bisajos mios e de. Va, va, b'as a cherrer a arrivire fintzas a sa 'e chimbe generasciones. E bene, e deo mi la devo narrer sa cosa, sa no, signor Cu. E tando, oh, isse già l'ischit chi in domo mia semus sempre vividos, 'ochende bestiamines e bendende petta. E petta de 'oe, e petta de 'arveghe, e petta 'e porcu, e poi a papare anzones, e a paja de crabittos, e. E dringhili Giuà, t'apo nadu, in lestresa. E ite in lestresa? Mi chi eo fatto sa mia, mi, signocu, e totu nde sun cuntentos, ah? Ma no 'ido a chidas m'est falada una temporada, dae cando at abertu sa buttega, cussu mi, su signore, su battile mia. Ma ite de su chi de su battillana, ma non li ponzat mente, signor Coggio, ma lu 'idet, sa mia est una buttega che a totu sas àteras. Cavalier Muscau, Lassa faeddare a Giuanne, José at a chistionare a pustis. Si signor, est una buttega chi in bidda nostra no ch'est istada mai e solu a la 'idere sa zente si che fuet, no ch'at pius nisciunu, no ch'at. Ma ite chi bi 'enden? Ite bi 'enden? Cascias de is chi sun istados, gai narat cavalier Muscau, s'ùrtimu rifùgiu de chie sun istados. Mamma mia, baule, baules de ogni misura e calidade. Apo cumpresu. Baules, baules pro che interrare sos mortos. E beh, e tando, e beh, e tando, e comente e tando? Ma deo su ch'est fatende isse no at importantzia peruna, e su chi so nende deo non nde tenimus contu perunu. Iscuja, deo non los impiccare. Custu est su chi li naro deo sempre, a mie basta. Dai, ascurta a mie, signor, cussu, eh, cussu bellu signori, deve, deve, gighet tota custa grande mercantzia in giru, no, in tota sa su su bighinadu, gighet, e beh, e sa zente si che fuet, e poi isse est igue chi paret ficadu davanti a totu custa cosa, Bendende turrone de Tonara! Eh! E sa zente si che fuet! Lu bidet! Ma no est beru nudda! Ma non iscuse, che tenet unu muntone 'e lana ses nende! Sa zente, bellu meu, 'enit a inoghe a chircare sos servìtzios mios, ca mancari non ti piagat, custos servìtzios in bidda nostra che sun sempre istados, sempre! E tando proite non ti che ses andada a cussa campusanta a l'abèrrere cussa buttega, invece de 'endere a bidda nostra? Ah! Eh, signor Cu, mi ch'est una cosa chi faghet a timire a beru. Eh, e su fatu est, signor Cu, chi cussu est Prus attirare sa clientella, contu isse, istat tota die, canta manna die istat ficcadu in dainanti 'e sa buttega, totu cantu lucidende cussu cazzu 'e sissidda, Eh, eh, mudu, mudu! Ma no no isto mudu no, ma bellu meu, ma propriu giusta est, la sa, su cummerciu est cummerciu, e peri l'ischis, mi, tue b'as una buttega, eh, piena 'e corros e fainas Sa carrobada de donu mannu dodixi! Chirchemus de nos pònnere de acordu, sezis. Ma vostè, cavaliere Muscau, pròpiu a bidda nostra deviat bènnere a fàghere custu isperimentu? Signor Congiu, Signor Congiu, e dae isse mi poto aspettare chi chin s'isviluppu, chin su progressu, isse las cumprendet custas cosas e su meu est unu servitziu mannu, mannu e importante. Ma cale isviluppu? Ma cale isviluppu, ah! Chi eo, sa zente si che fuende e deo so perdende sa menzus clientella so perdende. Andat bene Giuanne. Eh, andat bene, andat bene, andat bene, andat bene. Custa sun sa rejone. Totu piscia, ignorante. Custa sun sa rejone tua, sa. Como cherimus intendere a Cavalier Muscau. Signor Conte. E ite lu cherides intendere? Ma va, deo no apo nudda 'e narrer, signor Congiu, ca eo so in fatos mios e no disturbo a niunu. Deo, signor Conte. Apo. Torra! Signor Co, eo nde pago sas tassas. Signor Co, eo non do fastizu a niune. Fastizu a niunu. E a mie, soltanto chie mi lo pagat. Ah, eo so facende sa clientella. Setzi, Eh, setzi, Giuà, setzi, Giuà. Custa faina, Cavalier Muscau, da cando est chi la faghet? Da cando la fatto? Ma dae sempre! Totta sa vida mia l'apo passada dende cunfortu a sa zente. Cioccolatinas. E propriu facende che Giuanne. E beh, ma mi scuset, eh, inoghe no semus in sa piazza centrale, eh? In sa bia pius manna de Otieri, propriu inoghe m'apo acciappadu su locale adattu E chin custa licenzia a mie chie mi lu podet proibire, ah? Oh, chie mi lu podet proibire? Ti che deves andare, ah? Cumpresa l'as, che mi deves pagare sos dannos, mi deves pagare! Ah, fini, fi, chi questo ignorante finito, ma non l'hai cumpreso no, chi a sa zente ne li portat pane e nudda de sas baules, chi sun cascias, cascias verniciadas, boh! Ah, boh, cascias sunu! Ateru che cascias sunu! Custa est sa ruina de sa domo mia! Sa ruina de sa zente de custu logu est! Si nche devet andare, subitu si nche devet andare! Ca eh! Signor Cu! Ah, si! Eo apo batidu testimonzos, mi! Eh beh! Eh eh! Oh, Ma pensate che cosa sono? Giuà, gnagnola de meminedda sun custas. La licenzia! La licenzia! Sezzi de cosa. Già so inoghe, già no m'at bidu chi so inoghe, già so inoghe, già so inoghe. E ita s'andat a fagher de ischiena. E Tue se meda mi fais. Già m'as a iscujare si diciamo cussu proverzu. Tempus at su cavalieri. Mancu deo l'isco mi su sambenadu meu. Ma a giurare 'ona bi ses. E tando, e ite bi cheret pònnere in giuramentos de morte? No, no, deves nàrrere giuro de nàrrere totu sa veridade, solu sa veridade, giuro. E e tando proamus. Sa veridade, e solu sa veridade. E tando lo giuro! Chissà chi siat! Ma ite si fidare bi l'at? Ma va. Bidu ai cussu facce paracu de cavaliere Muscatu. E ite est bennidu A bendere baule si inoghe puru! Deo protesto, signor Congiu, ca custa femina m'est offendende. Ma meda mi fais, ite mi ses cumbinende, già ses femina manna. Lassa istare cussos giudiscios e narami su chi ischis de cussa butega 'e Giuanne. E già lu naro, e non lu naro, e tando già lu naro, e proite so 'ennida inoghe, eh. Su cavalieri est chi solu su 'e lu 'idere ai cust'omine, ma non lu 'idere chi paret unu pische luadu. Non lu 'idere chi paret pensende s'iscomunica solu a lu 'idere. E mi mi preguntet cussu chi cheret ischire ca deo so inoghe pro cussu. Andat bene. Ite ischis de sos arrejonos de custa butega 'e Giuanne? Sa sa zente est nende chi no comporat pius petta ca gighet sa butega 'e baules a costazu. Eru est? Ite nde naro deo? Ma cando mai mi Giuanne at a bendere pius petta? Appena dae in anti unu de cussos baules. Ah? Eh! Abbaidemi chi deo pissimas e timorias pagas nde iscito. Eh! Deo timo sos bios. Ca sos mortos no faghen Mancu male, custu est su chi naro deo puru. E pruite vostè Mortu est! Sunu sos bios cussos chi cherent timidos e vostè est biu e de sa vostè mi chi cussa zente timet ca sighet ossos tostos e faghet a timire fintzas s'aria chi respirat. Ma sos baules ite b'intran? Ah, no b'intran! E comente si b'intran? Ma tando, ma proite no si ch'est andadu a Campusantu a che ponner cussu negossiu invece de nde lu ponner in su 'ighinadu? E sa macelleria 'e Giuanne? Eh, cussa est menzus chi la serret! O chi cambiet tribagliu mi! O nessi chi si ch'essat a fora de su 'ighinadu! Petta non nde bi comporat pius! Custa femina malaita m'est brujende! Est una 'ucca 'e inferru! Ordine! Una corroncia! Malaita chi non mi 'essit pensare mancu si la cunfessat! girare custa corròngia infinida de sa muzere, aici fea e isbrutta comunicada chi àteru no est! Eh! Già lu 'iden totu, dai cale parabentu e ciànciulas nde l'at bogada sa Sa Ma tue inoghe ite che faghes? Ite cheres? Io sono il popolo. Oh, popolo, si no si Io sono il popolo. Sa legge no est precisa pro totu. Eh? E però so pretzisu. E si su de Francia, amigu meu, amigu meu, est pretzisu a mie. Isse puru bufat, che a mie. A manzanile, a passeggero, biancu, nieddu, vernaccia, vermentino. Ajò Ermino, ti scialloghe, lassalu tribagliare, anda. Custu signore, comente si permitit de 'ennere a bidda nostra, a inoghe, a bendere baules? Ah? Vostè at collocadu su signore? A si mi cheret Allora non s'est Peppicu Mucau, su maridu de sa Busacchesa. In domo mia b'est b'est muzere mia. Eh, ma già diretta. Muca! A ti l'ammentas? Cando fimus cumpagnos de iscola e su mastru nos faghiat sa letzione de matematica e tue non bi cumprendias nudda. Tue invece. A ti l'ammentas sa cantonedda? Rombo romboide trapezio trapezoide. Eh, Muca. Su giudice, maresciallo, in domo mia b'est Mariedda, eia, chi mi sta isettende. Rombo, romboide, trapezio, trapezoide. Mègius un'imbreagone che unu 'endidore 'e baules che a tie. Bessimiche dae in cue, omine de drittura! Già s'idet sa visione e chi dirighet a fora! E chi sitta sa frebba manna e chi no b'apat cura. Ca sighet una visione chi ponet in tristura totu sa bidda nostra. Mama chi t'at criadu. Ello e tando. In casu de l'agabbare. Ermigheddu, tue de Simonzu fis? Beru chi no? No, non è nella lista della dei testimoni. E ita, no si intendit, manicando. E cando mai? Eh, andendemi. No, ma pardonadu chi bella rieda unu putzighile goi aisettende a mie. Oh, Maria, Mariella, fiore su giardinu meu. Maria, Mariella, questa questa e questa. Ma prendi le paure, ma appena Ah? Ma non la te fare su? Ah? Non la te fare su? Muja. Isolu est su monte de Cavalle Mujau, in cui no de su Chircamus de tirare sa conca. Eh beh. Sa cosa mi paret abbastanza giara. Eh! Cavalier Muscau, cheret narrer carchi cosa? Ma veramente a mie sas cosas mi parent giaras. Deo so in fattos mios e apo sos dirittos mios. Deo mi vergogno li pedo ebbia de sighire a fagher sa faina mia. E tue Giuanne? Eh, deo, signo, ma signo, ma deo ite cheret chi li nerza? Ah, mi chi eo so preoccupadu meda, mi, so preoccupadu meda, meda e non pagu. Ah, cussu a mie mi devet pagare, totu sos dannos mi devet pagare, e si che devet andare, ma in lestresa mi si che devet andare, ca non b'at raju chi tengat. Eh! Cherides ischire su parre meu? Eh beh! No che pro cussu. Cavalier Muscau. Eh! A mie puru mi paret chi apat isbagliadu a aberrer butega noa prima de ischire si podiat fagher dannu a sos ateros. Unu non podet aberrer butega noa senza ischire su chi podet sutzedere. Sa sentèntzia mia est custa. Cavalier Muscau, chi si chirchet un'àteru logu, possibilmente chi non bi siat zente a costàgiu. Gai nisciunu at a àere ite nàrrere. E poi Lu cundenno a pagare totu sos dannos chi at fatu e chi at a sighire a fàghere. E no, a mie, a mie custa no, no mi paret giustiscia. Eo, chena mancare, ricurro a tribunale, ricurro. Pro me gai, chi ricurrat a ue cheret est in su diritu sou. E como bessidemiche totu chi apo un'ateru protzessu. Così è deciso, la seduta è tolta. Precheddu intesu nd'as? A cust'ora devian esser già inoghe. Giuà, ma cantos amus a esser in custa festa? Sette, otto. Eo, tue, Bennudeddu, Bella mi fai, comare, compare, e fintzas sa guardia municipale, e totu su bighinadu, pro festeggiare custa bella notiscia, ello, ah, antzis, mi, che fintzas Erminiu. Erminiu, cussu imbriagone puru as invitadu, ah siat tue puru. Eh, eo, non ti ses fatu a contu sou? Eh, chi non muntenet allegru su logu, non muntenet. E poi, nde paret chi sa parte sua isse puru già si l'apat fata, o no? E tando, eh, abbaida, mi devo ammentare de nde 'ogare cussa crema americana Chi nos an mandadu, a bi li faghimus assazare, mi sa bene sa minestra. Emmo, emmo, e gai che li picciamus. A mie Giuà, custa crema americana no est chi mi piagat meda. Ah, no, t'as abituare a sa cosa, sa e Nois su trigu lu manigamus intreu. Issos lu molinan e nde faghen una crema, ma ma no est mala, va. E poi si non nde cheren manigare, non nde manighen. Eh, ma torrende a cussu regalu chi nos at mandadu Sisiniu dae s'America, frade meu, ah, as a bìdere chi lis at a piàghere. Eh, no est fata aposta, mi. Eh, pro sa minestra, no, no, già lis at a piàghere. Eh, già est bonu, bonu torrare, eh, bi semus. Tantu. Torrende a cuss'arrejonu chi ti fio nende, no? De cussu regalu chi m'at mandadu, chi nos at mandadu Sisinu dae s'America, e e chi lis at a piagher meda, ah, Ita bene meda sa minestra mi! Ei! Ei, ca poi, si no l'at mandadu frade meu dae s'America, e cheret narrer ch'est cosa 'ona. Frade meu non mi nd'at mandadu mai cosa mala, e tando, eh, est fata apposta pro lettare sa minestra. Ah, eh, a mie mi piaghet. E poi Como 'idimus ite naran. E beh, a ite puntu semus? Prontu, totu prontu. Chelzo saludare e benennidos a totu sos bighinos mios e bos chelzo saludare a unu a unu pro m'aer aggiuadu a che dipacciare cussu vindacciu de cavalier Muscau. Beru mamà? E asciat ora ite apo fatu? Apo nadu nessi gràtzias Ave Maria s'imbesse. E già l'azis bidu chi già si che fuit. Su pane masticadu chi li diat a Domenichinu. S'andade su fumu chi b'est! Nachi mi si che pòngio a cussa campusantu e in cue nessi no faghet dannu a niunu. A b'intesu b'est un'omine chi 'ettat oju malu, siat isse che i sa muzere. E no te n'as fattu carchi marchingegnu, no? Eh, no balla, eh! Eo, a mie de male non mi nd'appiccicat. Mi chi mucau, cumpagnu meu de iscola. Eh, dai, dai. Ma Non bolu, ma arratza 'e cumbidu! Non paret mi! Babbu! Ah, siat carchi cosita, unu macarrone de ungia, unu panitzu de porcheddu, anzone, tataliu, e che tipu de prou 'e pudda pro digilire. Catalina a coddu! A bailare ita faghiat? Una ampulla de vermentinu. Bravu! Bravu! E cussu no lu bufamus prima 'e mandiare. A sa faccia de Cavalier Muscau e de sa de sa busachera signora Manicchi. Beh, Aiuto unu bellu brindisi! Saludu e trigu e binu a totus! Bonu, bonu totu, dai, Licchicedda! Beni, Licchicè, pro piaghere, a che ogare sos piatos brutos. Ecco, ecco. Eh, Beh, como nos bufamus unu ticu 'e brou 'e pudda. Licchicè, 'atimi sa supera de su brou. Emmo, emmo. Ma custu brou però. Aisettade! Aisettade, ca como inoghe che devimus aggiunghere una cosa bella 'ona ei una cosa americana ei chi nos an mandadu carchi die faghet aisettade e no s'azedat nudda eh aisettade Profumu, mi fida su mossu. Ita est custa ispecialidade? Ei, as a bìdere chi daghi l'assazas t'at a piagher meda. Ei, custa est una cosa chi nos at mandadu Sissineddu, frade meu, beru Sissineddu, e ogni tantu s'ammentat de nois e tando nos mandat carchi cosita sempre, eh Sissineddu, bravu, bravu, ello, ma. Est una crema modde modde. Chi cando noi semus aparitzados chi non la mandigamus sa minestra, e la saporida meda. Giovanni li piaghet troppu a Ehi! Eo m'ammento mi chi cando che fin sos americanos, de custa cosa nde mandigaian meda, ehi, nde mandigaian meda. Ogni cosa cheret proada, deo non b'azis a crere. Ma una 'olta so andada a Frantza e inie apo manigadu sa rasa. Oi bos naro chi fin fina bonas. Bonas, boci, noro mala. Eh, deo bos naro. Oi, e nois nono manigamus su casu pràticu cun No, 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 no est cosa mala, manigade, manigade. O a ognunu s'usàntzia sua, totu est a lu provare. E bos naro chi est fintzas bona, at sabore de nughita americana. E mancari però cun su brou bi cheret su casu friscu. Già est cosa chi si podet manigare. Ah, ello! Deo in sa pineta bi 'eto su 'inu. Cureddu, Sisineddu, frade meu, pro chi non b'apat fatu fortuna meda in America. Tzertas cosas non si las podet permìtere, però. E custa cosa devet èssere chi costet meda. Ih! E deviazis bìdere cando est arrividu su pacu, comente issa fit tota bella, imboligada, tota sizillada, e tota pitagnola. Eh, Cicureddu, Sisineddu, frade meu, ma bene, semus dae meda como chena lu bìdere, eh, Cicureddu, frade meu, eh, no, no. Manigade, manigade, atatade bos. Bucau totu cantu, a bendere baule che l'ana mandadu in campusantu. Su monte In s'oru 'e su monte b'at una damigiana, già bos la sezis manighende sa crema americana. Tia Teresita! Oh, tia Teresita! Il postino. questa raccomandata. Eh, così, Giuanne. Eh, oh, eo non fio a nulla però, no. Eh, ma boh, che deve essere? E de s'America è. E che si scritto consolato americano. Eh, non piace che nulla. Boh. E deve essere successo qualche cosa fra di noi, no? Ah, ma come che deve essere? Ma se non siamo andati su acqua! Oh, Isa, sempre! Oh, ah, come la vediamo su? E io subito devo entrare. Egregio. Egregio meu. Che è successo? Ma, ma, ma abbiamo il dispiacere di, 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 di informarla. Oh, via, oh, via. Sì, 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 mi è Oh, via, oh, via. Mi si che mo, come. Vedi che dia sa cosa, che mo. Ma come che deve essere? Oh, Ma chi non siamo andati su qualcosa tra di eh, più usa non dice, no, no. Che sono caniure, che mi ha buttato nel domo. Eh beh. Chi c'è? Chi c'è da? Ah, mio due. Ah, mio due. Nara. Nara. Ah, mio due. Eh, no, eh, non c'è più. Allora. Ma la manicata sta finita. No, ci sono ancora le polpette. E suino, finito di C'è, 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 c'è anche il vino. Ma scusa, scusa, che siete? Ma questa, ma questa ci piace un fuido tutto prima. Ah? Perché non fuido? Eh, boh, non lo so. Se ne sono tutti fuggiti tenendosi la pancia e con una mano in bocca. Ma che gli abbia fatto male qualcosa? Fatto male qualcosa? E a me perché no? No, c'è una crema americana, la devi mangiare prima, oh, lo dice, eh? Ecco, si stavano dicendo. Hanno letto la lettera che c'è sul tavolo. La lettera? Eh. Questa. E se ne sono tutti fuggiti. Eh. Avete visto la venuta cremazione? Le ceneri del nominato Sisinio Mosino Le ceneri la cremazione e c'è una marina criata non ha già fatto una bella sorpresa. Sisinio, Sisinio. Eh, dai, Sisinio, dai. Dai, l'ha fatta la batteria Mucau, la musacchesa. Eh, ma lei, sa minestra, ma portato suino, mucau! Dai vent'anni, sempre in via. Deve conto como, dai gando in custa domo, Se spesava questa oghe. Chi sa boju, fidi noghe. Attreata a treatare, pro stare dotto un pare. E n'intende lo su gioco, s'alleavo l'altro luogo, il soccorro per sa gente, che a su bando prontamente Da usava una ghindata e che a festa comandata dai ogni terighino. Pesa postu in su caminu. E dogni annu e dogni annu sas pigadas. Maria si sun atrazadas. Totu 'ene ammuntonadas. Già riende. E ite det essere? E cale filos an a tessere? E cando mai b'at a resessere chi m'an fatu icodumare? E dogn'annu a che torrare. Sempre a risu l'amus fatta, nd'amus fattu una piatta, nd'amus fattu una buttega, sempre a nou una refrega. Imbruttende-nos sa chiza e bostare in meraviza su tribagliu 'e sos giogantes, sempre a nois simizantes. Sunu vint'annos. Sun passados. Sunu meda? Sun pagos? Sunu pagos? Sunu meda? Sun lezeros che-i sa seda. Fatu nostru istade ancora, eh? E de torrare cando est s'ora!